Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بعث نبينا صلى الله عليه وسلم بدين الإسلام، وخص مراتب الأولياء والعلماء بالمعرفة التامة على سائر الأنام، ورفع دارهم بأنس المحبة والمكاشفة والمشاهدة، فنالوا أعلى المقام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله إمام كل إمام. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أولي البهجة والكرام. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس به علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. صدق الله العظيم. أما بعد. Yang kita hormati, yang sama-sama kita cintai, para alim ulama, para habaib, dan ibu-ibu syarifah di mana pun berada, wabil khusus yang hadir pada malam hari ini. Yang kita hormati, yang kita cintai, para alim ulama, guru-guru agama, Bapak Ibu hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Senantiasa puji dan syukur kita selalu kita haturkan ke hadrat setinggi-tingginya, ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana di malam hari ini kita dilimpahkan oleh Allah Ta'ala rahmatnya yang sangat besar, yaitu nikmat wujud, nikmat umur yang panjang, dan kesehatan yang baik, sehingga kita dapat kembali berkumpul di tempat yang penuh berkah ini. Tadinya kita sudah membaca Ratib Al-Atas, yang mana dalam situ ada salawat, zikir, tasbih. Mudah-mudahan kita termasuk golongan orang yang beruntung dunia dan akhirat. Kemudian pula tak lupa salawat dan salam selalu kita haturkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pembimbing umat, penyelamat umat, pembangkit umat dari lembah kegelapan kepada alam yang terang benderang, minaz zulumati ilan nur, dari kejahilan kepada berilmu, berpengetahuan. Jadi kita memperbanyak akan salawat kepada beliau agar kita hidup terarah. Karena salawat kemarin sudah kita ketahui irsyad kita. Artinya irsyad itu adalah pengarah jalan. Boleh dikatakan kompas. Laksana kita berada di tengah lautan, tidak tahu arah, tetapi kita mempunyai kompas. Kada pacangan sasat. Ini memperbanyak akan salawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebanyak mungkin, berapa kalah. Nah, ini. Kemudian kita melanjutkan kitab kita, hikmah yang selanjutnya, insya Allah kita membahas malam ini hikmahnya tentang masalah sangka baik terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini ibadah batin yang sangat luar biasa. Ibadah tu ada dua lah, ibadah batin, ada ibadah zahir. Nah, ini. Di sini Imam Ahmad, hikmah yang selanjutnya berkata, "In lam tuhassin zannaka bihi li ajli husni wasfihi, fahassin zannaka bihi li wujudi mu'alamatihi ma'aka." Jar Imam Ahmad. Imam Ahmad ni alim banar, Pak ai. Kada baparakannya kita, ya kalo lah. Nah, ini. Artinya, jika engkau tak dapat memperbaiki sangkamu dengan Allah karena kebaikan sifatnya, maka baikilah sangkamu dengan Dia karena mengingat adanya pemberiannya pada dirimu. Nah, itu. Sidin manyuruhkan banar lawan kita supaya kawa manyangka baik lawan Allah Ta'ala tah. Kaya apa caranya, Guru? Nah, misalnya kita kada kawa manyangka baik lawan Allah dengan sifat-sifat Sidin. Kita sangka baik Allah tu dengan nikmat nang diberiakan Sidin lawan kita. Tarus dulu kita lah. "Fahal awwadaka illa hasanan wa hal asda ilaika illa minanan." Illa minanan. Maka tiada Ia memperlakukan engkau melainkan yang kebaikan, dan tiada Ia memberi melainkan nikmat dan kesenangan. Baiki sangka dengan Allah itu adalah satu-satunya sifat kepujian dan taat batin yang paling utama. Ini bersangkutan dengan ilmu kebatinan. Sangka baik nih. Kaya apa, Guru, cara manyangka baik? Nah, Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita beriman, kita mempercayai dengan iman kita bahwa Allah Ta'ala itu sangat sayang lawan kita, sangat memperhatikan kita. Itu yang pertama. Yakin? Bismillahirrahmanirrahim. Hah? Yakin. Kemudian, kita beriman pula bahwa sakit dan nyaman itu datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sakit dan nyaman. Hah? Pertama, kita sudah meyakini, sangat yakin bahwa Allah Ta'ala itu penyayang lawan kita. Apalagi kita dasar ada dalil dengan ilmu lah. Sebuting. Yang kedua, kita meyakini, "Qul kullu min indillah." Katakan, ya Muhammad, segala-galanya itu datang daripada sisiku, ya Allah Ta'ala. Lalu nang kita rasakan hidup di dunia ini cuma dua, sakit dan nyaman. Lalu ketika itu kita mendapat kesakitan atau bala, atau musibah. Kita yakin ini musibah datang daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ad-darru nafi', yang memberi mudarat dan memberi nikmat Allah. Yakin kita. Nang bingungnya ni sama ini, Bu ai, Pak ai. Ni tolong perhatiakanlah, ni kehidupan sehari-hari nih. Kita itu kada kawa menyangka baik lawan Allah itu dengan sifat sidin, lah, dengan tabiat sidin. Kita sudah mengetahui bahwa sifat Allah itu sangat banyak, tidak terhitung. Kemudian yang kita imani, sifat Allah itu ada 20 sifat dan lawannya. Kemudian yang kita rasakan pula, sifat Allah itu cuma dua. Nang kita rasakan lah, nang mana sakit dan nyaman. Sidin bisa menyakiti dan bisa menyamani. Sesuai dengan kalimat la ilaha. La, sifat kebesaran sidin, ilaha, sifat keilokan sidin. Nah, ini sakit. Nah, waktu sakit ini kita kaya apa menyangka lawan Tuhan nih nah. Ilmunya tahu sudah, apal tahu, bapuji sudah. Itu kalau, nah ini supaya kita kawa sangka baik lawan sidin lah. Kada kawa kita ni manyangka dengan sifat sidin leh, tadi ji sidin tadi nah. Sangka baik barang guru ai kita lawan nikmat sidin, ya kalo? Nah. Kawa jua guru ai jar. Misalnya kita pertama tadi meimani bahwa Allah Ta'ala tu panyayang banar lawan kita. Han. Sambahyang balang kambingan makani sidin ja masih. Mantap. Panyayang banar sidin. Yang kedua, nang sakit tadi datang di sidin jua. Iman kalo? Nah, bagaimana caranya kita waktu mendapat musibah atau mendapat bala atau mendapat kesakitan supaya kita tuh sangka baik lawan Tuhan? Pertama, kita tahu bahwa nang baik, nang kada baik, nang sakit, nang nyaman tu datang daripada Tuhan nang mambari. Mun kada tahu di sini, kada kawa dulu nang manyangka sidin. Kada guru ai, abahnya nang manyakiti tuh. Ujar. Ya si bungul teh. Tuh kalo. Nah. Amun urang di sini kada kawa dilajari nih, inya kada batauhid sudah. Sedangkan batauhid ja ngalih banar memahami pulang. Kita yakin dulu lah. Nah, ad-darru nafi', Allah itu mempunyai ad-dar nafi', memberi mudarat dan memberi manfaat. Nah, Allah nang menyakiti, Allah nang menyamani. Ni buai penting dulu nah, ini diimani dulu lah. Nih. Mun kada baiman kada kawa di sini cah ja. Oh, cah. Jadi kahandaki ujar. Kahandaki narai ujar. Mana dikahandaki? Yakin kita sudah percaya. Nah, lalu guru memberi resep. Resepnya nih. Ketika kita mendapat kesakitan, ini sakit ja dulu lah. Jangan nyaman, nyaman tuh kawa seberataan. Nang sakit ja kita pikirakan hidup nih. Supaya sesuai dengan ayat, "Wal akhiratu khairul laka minal ula." U-nya tuh panjang kah? La-nya kah panjang? Guru kada ingat lagi nah. "Wal akhiratu khairul laka minal." U-nya panjang kah, Amrul lah? Ula. Wal akhirah, dan hari akhir itu lebih baik daripada hari nang awal. Supaya kita ni nah, samakin tuha samakin nyaman, samakin nyaman, samakin nyaman, samakin baakhir sampai mati. Nah, nang ini, jangan sakit datang di nyaman. Banyak kalah minta. Nah, habis nyamannya sakit aja lagi. Supaya nyaman datang di sakit. Nah, ini. Kuju guru ai asa kada basemangat lagi hidup. Bahari guru ai ulun ni nyaman banar jar. Wahini pang jar guru. Dek guru ai nangis-nangis ha. Nah jar guru tainjak Al-Quran urang ni. Dulu guru ai jar. Iih, abahnya waktu sakit sami ini. Iya kalo. Sudah sami ini guru ulun lebih sakit lagi. Abahnya babini. Oh, ndo. Tu binian tu. Bila binian. Oi. Siapa kada sakit ya kalo? Ya kah? Guru gen sakit banar maka jagi bibini tu pian. Nah, ketika kita mendapat kesakitan tadi, yakin sudah Allah nang memberi. Nah, agar bisa kita menyangka lawan Allah itu baik. Nah, pertama, kita ni buai kalau kada pacang untung, kada kawa menyangka baik. Kalau kada untung, kada kawa menyangka baik. Walaupun tahu ilmunya dah. Oh, apal Allah Ta'ala. Oh, dari Allah Ta'ala, tatap resepnya kada tahu. Ketika kita mendapat kesakitan, set, dapat sakit. Apakah? Gigi kah sakit lah? Duit kah pagat? Anak kah? Rabah sepeda motor misalnya. Nah. Ini kan babnya nih. Supaya kita lah, supaya kita kawa menerima. Dalam menerima kesakitan, kita tu kawa sabar, kawa ridha, kawa sangka baik lawan Tuhan. Nah, ini. Pertama tadi sudah tahulah Allah tu penyayang banar lawan kita. Nang kadua, nang sakit tu datang lawan sidin, kadada datang di lain. Lalu datang kepada kita kesakitan. Nah, supaya kawa sabar, kawa ridha, kawa ikhlas, kawa sangka baik lawan sidin. Pertama, misalnya kita mendapat kesakitan. Contohnya, nang sering kita ketemui setiap hidup nih. Misalnya kita mendapat sakit, dulunya badan kita sehat. Lalu kita tuh berubah badan tadi, pina lain, pina marap dingin jar. Aku abahmu awak pina berubah jar. Padahal tadi geragak-geragak tatawa, atau geragak-geragak lah. Terbahak-bahak. Wah, itu. Bahasa am tadi gelagak-gelagak. Sekalinya timuran ai. Ujar guru napa mamamu. Aku awak berubah jar. Napa tia? Sabuting. Atau kita di tengah jalan anak sesihatan, rabah bakandaraan misalnya. Nah. Sakit kalo. Nah. Ketika kita mendapat kesakitan ini, supaya sangka baik lawan Allah, supaya sabar, supaya ridha, supaya ikhlas, supaya sangka baik lawan Tuhan, kita ambil. Pertama, sakitnya datang kepada kita itu, kita andak, kita letakkan, ini adalah penghapus dosaku. Untung kalo, iyalah. Untung lah kira-kira. Tuhan menghapus dosa. Kada untung lah. Coba tabawa mati dosa. Kada betaha, kada tangkang pian di kubur. Sabuting untung kalo. Nah, sakitnya di jangan diuntungi. Sakit masa untung, kada mau. Nang nyaman tadi Keberuntungan tadi ketika kita mendapat kesakitan, kita tuh untungnya di mana, Guru? Kita kiparat penghapus dosa kita. Kita ini kada lapas daripada dosa. Untung kalo, alhamdulillah, dosaku diampuni Allah Ta'ala. Misal gigi sakit, no. Alah, dosa ta. Waktu kita sakit, dosa kita diampuni. Kita ini dosaan sabarataan. Atau bisnis bangkrut, sakit kalo. Atau membawa motor ke Surabaya, mana? Sulawesi, mana? Sumatera. Sakit kalo, tabulik kasitnya. Sakit kalo, siapa kali sakit? Itu dosa kita. Supaya untung tadi, nang sakit datang kepada kita ini, kita penghapus dosa kita. Sebuting, ini keuntungannya, kemaslahatannya. Lah, binian lah. Dengarlah. Misalnya anak garing, sakit kalo kita, sakit hati anakku nih, ya Allah. Nah, sakitnya kita itu penghapus dosa kita. Untung kalo. Nah, sebuting, ini kiparat ngarannya. Lalu kawa sabar menerima kesakitan tadi. Lalu kawa ridha menerima kesakitan tadi. Lalu kawa ikhlas menerima. Lalu kawa sangka baik lawan Allah. Karena Allah nang mahapus dosa kita. Jelas kita sangka baik lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu kalo lah. Amun kada di sini kada nyangka sini baik. Contohnya misalnya anak. Anak itu jalan kaki di tengah jalan raya, lalu dimarahi si orang tuanya, dipukul. Sakit anaknya, sakit anaknya. Padahal orang tuanya tadi napa? Menjaga inya jangan tertabrak mobil. Nang bungul kada mangarti di situ. Nya urang bungul ini kada mangarti, Pak ai. Hah. Ini supaya ampih bungulnya, ya kalo. Jadi malam ini dilajari. Ini bungul sabarataan nih. Lebih bungul guru. Lapau-lapau taliur. Mulai di masjid tadi deh. Sangat bungul banar guru. Iyalah. Nah, pian sambil guring ada, sambil bahujur, nyaman banar. Senyum burukuh lah. Apa guru, guru kasihan. Nang siaran langsung ya, oh, jangan burukuh. Malam tadi dia parau banar nih. Untung ayam tabawa keduanya. Wah, ini guru nih untung tarus. Kada mau rugi. Bah. Urang harat tuh guru ahitai kada mau kada untung. Itu deh. Ketika kita mendapat kesakitan, untung di mana? Dosa kita diampuni oleh Allah. Untung kalo. Lalu kawa sabar. Amun kada untung, kada kawa sabar, Pak ai. Dada jalan manusia tuh handak untung. Bila kada untung kada kawa sabar. Misalnya pian lah bedagang, sakalinya duit dicuri urang, hilang duit. Di mana untungnya? Duit hilang tuh kada kawa diuntungi, hilang jua. Cuma kita tahu, dosaku diampuni tuh Tuhan. Gara-gara duit 100.000 aja, dosa diampuni. Untung kalo? Nah, untung. Untung kada isuk mati. Nah, ini. Lalu kawa sabar, kawa ridha, kawa ikhlas, kawa sangka baik lawan Allah. Karena Allah itu lebih tahu keadaan kita. Innahu huwas sami'ul alim. Aku jar Tuhan maha mendengar, maha mengetahuani nang kebaikanmu tuh. Ikam kada tahu, nangai jar sidin. Sama kita wan anak tuh nah. Inya kada tahu. Karena Tuhan mencipta kita. Tuhan itu kada mau hambanya tuh sengsara, kada mau. Tuhan itu kada mau hambanya masuk neraka. Neraka tuh kada beisi. Namanya si Fir'aun ja. Kawan-kawannya. Dahan jangan ada kawannya ya kalo. Nah, sayang sidin, buktinya sayang, supaya jangan masuk neraka, diampuni dosanya. Itu kalo. Nah, sayangnya sidin. Mengerti lah ini, nah, sebuting ini adalah. Ngerti lah? Kalau sudah ngerti, kita lanjut. Lanjut. Nah, bulah nang kasakitan tadi tuh. Misalnya, nah paling sakit banar bibinian nih, laki bebini. Laki bebini jan. Mbak. Ya. Paling sakit tuh. Sakit pada api neraka tuh. Udah gampangan pian laki bebini. Sakit pada neraka tuh. Amun sudah harat sakitnya tuh kawa manyandang api neraka pajah tuh. Ya kalo? Maka binian ai pian ditis-tis ai pian handak. Itu nah. Ya, Pak. Tuh, 60. Han dusa diampuni kalo, buliknya kada bedusa lagi, kaya apa? Selalu sangka baik, ya Allah, ridha ulun ya Allah ai. Oh. Untung pang, dosa diampuni. Yang kedua, jikalau kita kada badosa pang guru, lalu kita mendapat kesakitan. Ini misalnya kada badosa, itu derajat mengangkat derajat kita. Orangnya kada badosa, lalu dapat sakit gigi, sakit. Habib Sanggul tuh 3 bulan, 3 tahun sakit gigi, sakit gigi aja. Nah, sakit gigi tadi nih. Pokoknya jenis nang sakit-sakit lah. Itu tabila kita kada badosa, lalu derajat. Menaikkan derajat. Kaya apa handak derajat naik, sakit kada hindak. Kaya apa handak hujungan banyak, anu kada mau menanggung risiko. Ini orang kada pina mananggung risiko tuh kan lambat sugih. Ya, lambat sugih. Pina rugi ja bedagang. Jarani dulu. Sanggup kah kada? Ini. Pian bae, hidup ni ngalih banar. Amun bini tu ampat, sakit tarus hari-hari. Nah, mencari penyakit ja. Wan mencari penyakit mencari dosa diampuni. Wan mencari penyakit. Tekanan nang seikung yang, oh, iya tetap. Nah, ya kalau di TV minta sakit lah. Nah, nang kedua di derajat. Misalnya kita kada berdosa, lalu dapat kesakitan. Mendengar suara bini kah? Bininya nai. Ini bibini ini ada apa sama ini? Sayang lawan laki harat di sifatnya. Oh, menyiapakan laki wadai, kopi, kopi mik, kindol, bibik sinjai. Sudah. Ketika mau memerintah suami handak makan, kata-katanya pahit. Ada bibinian sama itu. Sifatnya bagus sudah. Mau nyiapakan laki. Sudah. Sekalinya waktu memerintah suami, suami makan, "Mas," jar. "Napa?" jar laki. "Sampian makan lagi tampula masih hidup, diri sudah tuha." Nah, kira nyaman lah dimakan. Nasi tadi nyaman lah kira-kira. Ha. Oh, binian lah. Nah, kata-kata ini dijaga, katulangan laki. Tulangan bawung. Padahal harat dah mau nyiapakan. Ya Allah. Tabiatnya nih. Sekalinya baya menyuruh menginum kopi. "Nah," jar. "Kinum ya kopi nih. Tampula nang sihat," jar. "Kalau pina mati isuk." Nah, nyaman lah kira-kira. Ha. Kada nyaman kalau kasadakan. Hah? Nah, laki tadi menanggapinya kaya apa? Ini nah sakit nah deh. Oh, niki paratku nah. Wan. Lalu kawa manarima, kada manyanyarik tak. Ii, oh, ini dari Allah, ini nah menyakiti aku nih. Kemudian kita tadi, oh, ingat kiparatku nah, lalu kawa sabar, kawa ridha, kawa sangka baik lawan Allah. Nah, ini. Lantaran untung am kita, coba kita derajat kita dinaikakan untung kalo lah. Tadi kiparat, kiparat, kiparat. Mahampus do, untung kalo lah. Nah, untung sabarataan. Ii, tabila sakit gigi, jingat Guru Hamdan itu keuntungan, napa, dosa diampuni. Kawa pulang, aku diangkat derajatku, untung kalo tuh. Nah, di untung itu kawa kita sabar, kawa ridha, kawa syukur, kawa sangka baik lawan Allah. Cuma ingat, nang sakit, nang nyaman itu dari Allah. Jangan dari bini tadi. Nah, makan haja, bentas situ. Nah, ya kalau sakit kalo. Sakit kalo. Nah, lalu kawa sabar. Nah, tauhid dulu lah. Bini tu kadang-kadang pusing jua, katuhan betetapas kan, apakah bisa menyarik jua tak? Nah, sakit kita lapas, kada lapas daripada sakit. Nah, dua kalo keuntungan dah. Dosa diampuni, kemudian jikalau kada berdosa kifarat, apa? Derajat. Yang ketiga, supaya kawa sangka baik. Apabila kesakitan kita datang kepada kita, misalnya kita itu malam ini mau ke Banjarmasin mengambil uang 3 juta aja nah, kada usah banyak-banyak. Ujar teman kita, "Mas Harmaji, kamu ambil uang nanti ke Banjarbaru 7 juta setengah." Sadang ai kalo 7 juta setengah tu leh. Kada rugi kada kalo ke Banjarbaru pipi. Kada sakitan guru aja. Nah, sudah 200 juta. 200 juta. Sebenarnya tanggung. Cepat, Mas. Kalau sudah besok, ndak saya kasih lagi uang ini. Gitu. Udah, berangkat. Di tengah jalan, kita mendapat kesakitan. Ban meledak. Ban meledak. Sakit kalo? Kaya apa kita supaya sangka baik lawan Allah, supaya sabar, rida, rida, ikhlas, sangka baik. Nah, kesakitan ban kimpis tadi, ban meledak tadi, ini untuk menghalangi bala yang paling besar kepada kita. Oh, ini ban kimpis. Padahal rugi ini 200 juta. Jikalau ban ini kada meledak, Pak ai, sampai di Liang Angkang, pian mutur tabrakan, pacah kapala pian. Itu kalo? Untung kalo pian, ban kimpis tadi. Ban meledak tadi untung kalo. Lalu kawa, sabar, rida, kada apa-apa duit 200 juta tuh. Nah, ini. Paham kah? Paham lah ni lah. Nah. Nang tiga ni nah, supaya kawa manarima nih, pihak sabar. Nah. Nah, apalagi contohnya? Contohnya, coba pian lah nang sakit tu buah kita rasakan. Sakit tu nah, pian tahu nih mengaji malam ini nah, kauntungan urang mandapat kasakitan tu pertama kifarat, derajat, manahani bala nang lebih besar daripada itu. Laksana kita mau operasi dengan dokter. Dokter itu kita anggap dulu tamsilnya Allah Ta'ala. Kita mendekat dokter, kita punya penyakit paru-paru. Misalnya kita punya penyakit, punya penyakit operasi ucus buntu misalnya, ucus buntu. Lalu kita mendekat kepada sang dokter tadi, ujar dokter, "Kamu ini, Mas, operasi ya." Tapi kita tahu bahwa operasi tadi pacangan sembuh. Lalu kita kawa rida, kawa sabar, kawa rida, kawa sangka baik lawan dokter. "Silahkan dokter, operasi saya." Maantri ha pulang. Bayar ha pulang. Padahal sakit nah dijahit. Dijahit. Disuntik. Sakit kalo? Tapi kenapa kita kawa rida dengan kesakitan yang dilaksanakan oleh dokter kepada kita tadi? Karena kita tahu bahwa kita pacang sembuh. Nah, nang kawa sabar di anu dokter tadi, nang kawa sabar, kawa rida disuntik dokter tadi, lantaran ada kauntungan, kauntungannya nang mana, yaitu penyakit sembuh. Lalu sangka baik lawan si dokter tadi. Bayar ha pulang. Ini tamsilnya lah kita kepada Allah tu nah. Nang datang kesakitan tadi. Tapi mun kada tahu kada kawa nih. Keuntungannya kadada. Sama bibinian tu, Pak ai. Makanya tahu keuntungan, Mas, jar, nambah ka pulang satu jar. Oh, ini tahu keuntungan, kada untung. Nah lain aja guru aja, nah lain aja ya kalau kada usah ke situ bukahnya. Sadih nih binian banyak banar. Aman ai lakian tatawaan. Nah, itulah, nah, cara menyikapi kesakitan yang datang kepada diri kita lah. Nah, ini tiga sudahlah. Nah, jadi tadi kalau kita ke Banjar, ban tidak bocor, tidak pecah, di liang anggang kita ditabrak oleh mobil, pacah kapala kita. Berarti menghalang bala nang pacah kapala, nang ban pacah diganti oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untung kalo? Untung lah. Nah, ini kita mencari untung ja hidup nih. Sakit ja untung, urang apa lagi nyaman. Urang nang harat nih. Sakit haja untung, apa lagi nyaman. Ini urang pintar. Yang keempat, ujian Allah. Nah, misalnya pian lah, jar pian, ulun ni ka ai, ulun ni ya Allah cinta banar lawan pian. Maanui Allah Ta'ala nih, maka mahabbah nih cinta lawan Allah. Bujur garang jar Allah Ta'ala ikam tu cinta lawan aku? Bujur garang? Takoni sidin. Lalu diuji sidin ai. Nang si cinta tadi nih, cinta di mulut, I love you. Blang, disakiti sidin tu oleh Allah. Ya kalo? Kaya apa? Sidin handak mauji lawan kita. Benarkah cintanya tadi kepadaku, jar Allah? Bukan untuk Allah ujian tadi, ujian itu untuk kita. Benarkah cinta kita lawan Allah? Apabila kita kada sabar, kada rida, kada sangka baik lawan Allah, berarti cintanya tadi palsu ngarannya. Kalau gigi palsu kada apa-apa. Cinta palsu. Itu kalo lah. Uji sidin nah sakit datang tadi lah. Pokoknya ya Allah ai, sakit kaya apa aku sandang. Ulun cinta lawan pian, kada apa-apa. Asa terbit daripada pian ja sakit ulun ne. Wah, sama bibini itu tinggal. Tapi gigit tapi, apa? Gigit tapi sayang lah. Bah, napa ji nang anak tu abah tapi nanang mahantam mamanya sakalinya. Allahumma shalli sayyidina Muhammad. Gempa, tsunami. Ya lah. Napa ji nang anak pina gempa ne? Sakalinya ranjang rubuh. Ranjang tabakar. Iyo, kada bukah kalo nang bini. Lahir. Gempa betabul hidai. Gempa. Tsunami. Nah, itu ujian lah. Datang sakit tadi kita. Kita ini kan cinta lawan Allah. Sudah tahu namanya kita ini urang nang menyayangi lawan kita. Sidin mantis-tis nah ai. Pertama tahu bahwa Allah Ta'ala Maha Pengasih lagi Maha Penyayang lawan kita nang ini. Lalu ditis sidin sakit, bujurkah inya ni mencintai aku lawan aku nang penyayang ya Tuhan. Ketika itunya tetap cintanya lawan Allah, kada apa-apa ya Allah ai. Nah, itu diakui oleh Tuhan. Nah, kalau di muntung tuh nyaman aja. I love you. Ya lau. Nyaman banar di muntung nih. Nah, biasa sakit, hanya tajajak betis. Nah, laki di mana manak mata aja. Wah, sampai Tuhan pina lali. Nah, laki pulang kisah cinta lawan bini. Biar bini naik, tajajak betis, tajajak salup. Oh, mamu ni ja pina beleli wih nih. Betisku jejak. Wan. Ayo pian. Nah, ini kan sakit nih. Nyata itihi bini pang lah, namanya kita itu. Nah, itu coba ingat wan Allah. Banganga dahulu. Nah, inilah ampat faktor supaya kawa dalam kesakitan tadi kita itu sangka baik lawan Tuhan. Yo, nikmat sidin banyak lawan kita. Ya kalo. Nah, ini Pak ibadah nang paling harat nih Pak ai. Kada gampangan. Sama binian tuh malakiakan laki. Bah, kalah 70 kali umrah binian ai. Iya, kalau nya sanggup. Nya sanggup apa? Sakitnya luar biasa tuh. Hah? Amun lain tak kurang sakitnya. Nah, jadi apabila kita dapat kesakitan, apakah gigi kah, sakitnya datang di anak kah, sakitnya datang di bini kah, sakitnya datang di harta kah, sakitnya datang di urang lain kah ke kita, atau kita kuyau urang. Sama guru nih bahari di Amuntai itu, padahkan urang memadahkan napa, Darun Nafis dibuka, padahal sasap tuh, sakit kalo, sakit di parat kita. Supaya untung napa? Jadi kawa manahani untung sidin. Nah, untung tu am kita. Nah, jar Tuhan, aku mantis narai lawan ikam. Kalau ikam bagarak tak, bagarak satapak aja, dusta cintanya. Sama kakanak tu pukul, maragap langsung nyawa kuitannya. Nah, sakit tu bukah. Kakanak tu pukul aja bukah. Kakanak tu kada cerdas ngarannya. Nah, pukul baragap lawan abahnya. Itu nah iya. Makanya kita ini tak boleh takut lawan Allah, jangan lari. Kalau takut dengan api, lari, nanti terbakar api. Tapi kalau takut dengan Allah, dekatilah Allah. Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Tuh. Nah. Ya, takut tu dua makna, ada lari, ada mendekat. Takut kita kalau pina nang taumpat-umpat judi, jauhi judi tadi. Tapi kalau bujur-bujur takutan lawan Allah Ta'ala, jangan manjauh lawan sidin, paraki, dekati, ragap. Deh, deh. Sama wan laki tu buai. Kalau takutan lawan laki tu jangan bajauh-jauh, ragap. Kalau perlu batilanjang di hadapannya, ya kalo, ranai tu. Paham kah pian? Nah, ini. Nah, ini pian ampat hikmah lah. Nah, caranya. Kemudian kita tarus. Tu pakai bujur-bujur tu. Supaya kawa dapat untung tarus dalam kasakitan untung, dalam kasakitan untung, lalu kawa sabar, kawa rida, kawa ikhlas, kawa sangka baik lawan Allah. Nah, itu. Cuma yakin nang manyakiti kita tadi Allah. Sedangkan nang manyakiti kita ni urang nang pengasih lagi maha penyayang. Urang yang selalu memperhatikan kita. Karena Allah tu manyakiti tu ada tujuan. Tujuan apa? Sayang lawan kita. Contohnya tadi, kalau kada ban pacah, bisa kapala nang pacah. Nah, ini. Nah, itu. Supaya kita kawa menerima. Kemudian selanjutnya, tadilah. فهل أعوراك إلا حسنا، وهل أسدى إليك إلا مننا. Maka tiada Ia memperlakukan engkau melainkan yang kebaikan, dan tiada Ia memberi melainkan nikmat dan kesenangan. Ya kalo. Sidin manyakiti kita tu nah. Kita kada tahu caranya. Nah, itulah. Nah. Berbaik sangka dengan Allah itu adalah satu-satunya sifat kepujian dan taat batin yang paling utama. Maka taat batin ni buai luar biasa, Pak ai. Urangnya ja nang kawa. Maka wajib atas tiap-tiap orang yang menuntut keberuntungan. Nah nih, urang tu handak mencapai hidup tu bauntung. لعلكم تفلحون. Nah, tiap orang yang menuntut hidupnya tadi keberuntungan dunia dan akhirat, keberuntungan di dalam agama, memperbaiki sangka dengan Tuhan dalam segala ihwal. Nah, itu. Ihwal nang apakah? Nah, supaya kita ni bauntung dunia dan akhirat. Caranya sidin tu supaya kita beruntung. Nah, lalu kita memperbaiki sangka dengan Tuhan dalam segala ahwalnya. Maka ia dua bahagi. Nah, dua bahagi tadi masalah sifat. Yang pertama, menyangka baik dengan Tuhan karena memandang nikmat dan pemberian bagi kita, yaitu setelah kita dilahirkannya dalam dunia ini, diberinya pula bermacam-macam nikmat dan kesenangan, diberinya mata untuk melihat, telinga untuk mendengar, akal supaya berpikir, dan lain-lain. Tak dapat kita menghentikannya, menghitungnya dengan tidak ternilai kemahalannya, harganya. Nah, misalnya kita kada kawa dengan sifat lah, kita menyangka baik dengan nikmat sidin, diberi sidin. Kita keluar tuh kan harat dah. Cut keluar, jahir, nikmat wujud dah. Walaupun picak urangnya, walaupun buta, kawa sangka baik. Oh, banyak banar nikmat Allah Ta'ala wan aku nih. Ya kalau dulu aku keluar napa, hiih, batilanjang. Kita kalau batilanjang kalau ada nang bakaludong. Dairah. Oh, binian. Kita tuh kaluaran tuh batilanjang kalau ada nang bakaludong lah. Dairah jai. Cawat umanya kada tapacul. Batilanjang. Ayo, mata diberi, talinga diberi. Iya kalau lalu terjadi kesakitan lawan kita, masa kita sangka nang kada baik lawan Tuhan? Banyak nikmat lagi. Nang ini hanyar mutur pina rusak sedikit sudah, masam dah. Tandui. Ya Tuhan, oh, banyak nang hilang, banyak tatinggal kah? Ayo. Aneh. Ini banyak samita tak. Kada kawa dengan sifat tadi, dengan nikmat sidin nah. Mulai kita lahir batilanjang kala. Amadan bakarudung ya boleh jadi ja pang jua. Nang bakaludong. Ada ja nang bakaludong. Ya bidan mau ya alimnya anakmu ni ja deh. Hiih, sakalinya cawat umanya kada tapacul. Tuh. Kaludung ai. Alim banar. Umanya kada pisahan bakaludung. Hiih, bakaludung kaluarnya. Coba kaludung lah, Pak Haji. Kaludung itu jilbab, noh. Jilbab, jilbab putih judulnya. Nah, waktu kaluar tuh kita kada apa namanya dibawa. Mata diberi sidin, talinga diberi sidin, hidung diberi sidin, muntung diberi sidin, ya kalo. Nang lain hilang, kesakitan datang lawan kita. Masa kita sangka nang kada baik lawan Tuhan? Ayo. Ada yang ini stres. Hanya kesakitan sedikit sudah stres. Oh, jar Tuhan, baingat-ingat. Baingat-ingat. Nah, gitu. Tuh syukur dengan jurang tuh sangka baik lawan Tuhan dengan nikmat. Kalau sangka baik dengan Tuhan dengan sifatnya tadi, ya tadi itu nang guru terangkan yang pertama tadi. Nah, ampat faktor sifat sidin. Ini kita pandang nikmat sidin. Nah, misalnya pian lah dilahirkan oleh orang tua. Nah, orang tua. Setelah sidin melahirakan, kada diungkusi sidin lagi, dimakani sidin kada. Imbah dilahirakan sidin, dimakani sidin kada. Apalagi ini sakulah diungkusi. Kawalah kada bersyukur, tatap bersyukur. Jalannya tidak kada mencunggal kita. Itu kalau nah ini kebanyakannya kita ini kebanyakan banyak syukur. Oh guru jar, asa kada bisa hidup, menyesal hidup. Nah apa jar guru? Abah tuh guru ai. Imbah maulah ulun sidin mulai lahir kada pernah lagi maungkusi ulun. Jadi ulun ini kaya apa kaliangan pagat. Sekarang ulun guru ai jadi hakim. Oh, ulun kada parlu lagi mau mendatangi abah tuh. Oh, bungul banar nang ini. Diulah sidin tuh kan syukur deh. Apalagi disakulahkan sidin. Apalagi ditukarakan sidin baju. Sakulahkan sidin sampai S4 adakah? Kuitan nang dibunuh di TV. Di TV. Mana itu? Nah, iktibarnya lah. Kita ni pai lahirakan sidin, cap lahir kalau kada diherung sidin lagi, tiba sidin ke sungai. Hah? Kaya apa jisak? Lalu ada nang mangapar. Mangapar kita tadi di sungai tadi. Tatap kita bersyukur lawan kuitan kita nang itu. Nang maulah kita tuh. Tidak kadada. Itu kalau, nah ini pahami lagi. Timbai sidin ke sungai itu. Itu kalau lah. Apalagi diungkusi sidin. Ini, ini, ini. Nah, jadi kita ni kadada alasan pai kada bersyukur lawan Tuhan tuh. Nikmat wujud. Cuma kebanyakan kita ni bersyukur nikmat nang lain. Nikmat wujud taliung. Kunu gura bersyukur ai kena kawa nukar motor, nukar motor nang apa tu ngarannya wahini, apa ta? Apa? Avanza apa ngarannya? Sprit kah, Pak? Veloz, noh. Uma jar guru syukur, ikam ni jauhnya bersyukur. Kunu guru ai kena bersyukur ai kawa tabatukaran abahnya baju kana tiga lambar, harga 3 juta salambar, syukur ai. Uma jar guru ni. Nang ini kada kawa dulu. Syukur. Atau anak. Nah, jadi kadada alasan kita ni kada bersyukur. Nikmat wujud. Kita ni kada bisi wujud, buai, baik. Mancungkung nah. Kawalah kada bersyukur lawan Allah. Lalu terjadi kesakitan lawan kita, kita tetap sangka baik lawan Allah. Sangka baik tu pang lawan sidin, sidin penyayang banar lawan kita lah. Nah, itu. Sidin malajari bersyukur dengan nikmat. Kadada harganya tu, kadada nilainya. Inilah yang dapat dikerjakan oleh orang umum manusia. Nah, nang kadua ni urang sufi, ya nang guru padahkan tadi. Ni urang umumnya bersyukur tadi, sangka baik lawan Tuhan tadi dengan nikmat tu umum. Yang kedua, menyangka baik dengan Tuhannya karena memandang sifatnya yang kepujian dan kebesaran. Kebesaran itu kasakitan, kepujian nang kanyamanan nang kita. Datang nang kasakitan nang kita. Sangka baik kaya apa kita tadi? Iya jalannya tadi tu. Nang guru padahkan tadi. Inilah yang dapat dikerjakan oleh arifin. Maka dengan berbaik sangka ini membuahkan sifat tawakal dan mahabbah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sangka baik ni am jadi kawa mahabbah, cinta. Amun sudah kada kawa baik, kada kawa cinta, Pak ai. Bini tu lawan laki lah, sudah sangkanya kada baik, kada kawa inya mencintai. Nah, kawa. Nah, lalu menimbulkan mahabbah, cinta. Wabil khusus kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, cinta. Berkata Yahya bin Mu'adz, sepaling kuat harap ialah harap hamba bagi Tuhannya. Nah, ini. Sepaling kuat harap, harap hamba lawan Tuhannya. Dan sepaling benar sangka ialah sangka baik, baik sangka dengan Dia, dengan Allah. Apakah kita nih? Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala pada hadis qudsi, "Ana inda zanni abdi bi, falyazun bi ma syaa." Aku di sisi sangka-sangka hambaku denganku, jar Tuhan. Maka hendaklah ia menyangka aku apa yang dikehendakinya. Maksudnya, apabila menyangka Tuhan dengan kebaikan, nang datang inya tadi, maka akan diberinya kebaikan jua. Jika menyangka hatinya, menyangka jahat, jika menyangka jahat, tentu akan didatangkannya pula kejahatan. Nah, kita ada wan Tuhan. Ada yang ini kada pang katuju pang bibinian wahini, ini, ini. Iya kalo. Nah. Dan sabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna husna zanni billahi min husni ibadatillah." Sesungguhnya baik sangka dengan Allah itu daripada kebaikan ibadah kepada Allah. Nah, lalu ilmunya kita pertama ilmu tauhid dahulu. Sudah ilmu tauhid, lalu kita kawa menyangka nang kesakitan datang lawan kita tu nah, oh, kawa menyangka baik. Oh, ini daripada Allah nih nah. Iih. Lalu kawa menyangka. Nah, ini, Pak ai. Han, amun kada ilmunya kada kawa menyangka. Kada kawa handak sabar. Kada kawa, walaupun puji sudah ada. Jar guru napa nang didangar, napa nang dilihat, napa nang dirasa, napa nang dicium, puji tapakai. Sudah ai tapakai. Tapi inya masih rugi masih. Masih rugi masih. Kada sabarnya. Lalu dilajari guru. Nang sakit nang kita rasa, nang sakit nang kita cium, nang sakit nang kita dangar, nang sakit nang kita lihat, nang sakit nang kita dangar. Supaya kawa, pertama puji dahulu. Uh, ini daripada Tuhan. Uh, daripada Allah. Seperti lalu ketika kita mendapat kesakitan tadi, uh, supaya kawa menerima, uh, aku untung, dosaku diampuni. Sabuting, kawa tak? Tapakai itu puji. Yang kedua, setelah kita mendengar kesakitan, kuyau orang, dikuyau orang tahulah, digibah orang, dipitnah orang. Atau kita, mata kita sendiri, orang tadi membenci kita. Atau kita mencium sesuatu nang sakit bagi kita. Dengan ilmu tauhid, puji tapakai sudah. Uh, ini kiparat nah, untung, kawa. Uh, ini derajat nah, uh, untung. Untungnya ni kawa sabar, kawa ikhlas, kawa sangka baik dengan Allah. Lalu pulang, sakit pulang nih. Nang kita rasakan, tengah jalan pacah ban. Uh, ini dari Allah jar guru nah. Hiih nang ini. Lalu kaya apa? Ujar guru nih, mun kutarusakan bisa tabrak motor pulang. Nah, ini lalu kawa menerima. Terakhir, datang kesakitan itu, Allah nang Maha Pengasih, Maha Penyayang, mantis kita, mauji kita, bujur garang inya tu sayang lawan aku, mahabbah, cinta lawan aku. Nah, itu, mun aku sama ini, sangka nang kada baik lawan sidin, berarti aku ni kada cinta lawan sidin, ya kalo? Nah, ini ujian. Nah, situ ampat faktor tadi. Nah, bisa lagi kita di mana bagana lah? Di kiparat kah? Di derajat kah? Di menghalang daripada bala yang akan yang besar lagi, atau di bidang mahabbah. Kita lagi maandaknya. Tu untung semuanya buai. Kita tu kesakitan tu mun kada ada keuntungannya, kita pasti kada kawa sabar. Tapi ada untungnya, nah, kita tu kawa sabar. Bibinian khususnya dulu lah. Nah, biniannya tangalih sedikit. Banyak penghuni neraka. Itu kalo? Pian tahu lah semalam bibinian penghuni neraka tuh? Hah? Sudah dipadahakan kalo? Ini banyak bibinian. Di sini kadada pang lah penghuni neraka. Tidak. Cuma guru mengisah nah. Pada suatu cerita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sembahyang sidin. Ketika sembahyang, para sahabat mengikut di belakang. Ketika itu Rasulullah tu taundur jar urang Banjar, melangkah selangkah mundur. Setelah selesai salat, ditanya oleh sahabat, "Wahai Rasulullah, pian tadi kenapa melangkah selangkah ke belakang?" Takajut sidin. Lalu beliau menjawab, "Wahai sahabat, kam tahu lah jar aku takajut-kajut nih. Aku sewaktu sambahyang tu malihat api neraka tu ajabnya sangat kejam. Kaya apa takajut kalo? Dan aku malihat jar sidin, penghuni neraka itu adalah kebanyakannya an-nisa, perempuan." Ayo, takajut sidin. Sahabat bertanya, "Wahai Rasulullah," karena sahabat ini banyak jua anak bibini. "Wahai Rasulullah, kami bertanya lawan pian, perempuan nang mana penghuni neraka tu nang mana?" Jawab sidin, "Perempuan nang kafir." "Ya Rasulullah, kafir lawan Tuhan kah?" "Kada," jar sidin. "Kada. Yakfurnal ashir," jar sidin, "dan yakfurnal ihsan." Artinya, perempuan nang kafir kepada suaminya. Artinya, yakfurnal ashir itu perempuan nang kafir pada suaminya. Artinya, ujar Allah, ujar Rasulullah, perempuan yang mana tidak menerima, berpaling daripada rahmat Tuhan yang diberikan kepada suaminya, itulah penghuni neraka. Yang kedua, yakfurnal ihsan tadi, perempuan yang mana berpaling daripada rahmat yang diberikan Tuhan kepada suaminya, 45 tahun berumah tangga, 70 berumah tangga, 60 berumah tangga, anak cucu bebundutan sudah, tasalah sadikit minta cerai sama suami. Itulah perempuan penghuni neraka. Na'udzubillah min dzalik. Tuh, sakali aja tasalah kalo, hilang nah 19 kali. Itu kalo lah. Nah, inilah. Tapi malam ini kadada lah. Malam ini. Mudahan malam isuk kadada jua. Ada banyak kalo sama itu di TV. Di TV banyak aja sama itu tak. Hanyar laki tabawa bidan. Tabawa bidan ya hanyar. Anak 19 sudah. Di tangga rumah nah jadi laki mandak sapida pusuan kah. Balum mandak standar lagi, marungkup nang bini datang, marungkup lah paham aja. Marungkup tahu lah. Langsung menerkam paham aja. Seperti singa paham aja. Ini balum ini seperti singa. Mas ja. Kenapa kamu bawa perempuan yang rambut panjang tadi ja? Tunggu ja mas, langsung terkam. Cerai saya. Wah, sabar ja laki dulu. Pokoknya titik. Cerai. Nah laki ini emosi jua. Emosi. Emosional. Kam tahu lah jadi laki. Handak berapa jam, handak wayah apa aku manalak. Oh, iyo nah laki. Ngancang jua. Wahini ku talak bediri kam sini. Wih, ada talak bediri lah. Ha? Ada kalo talak bediri. Sabar dulu. Iya kalo, jar nang laki tu bidan mamuai. Nang ku bawa tadi bidan. Bidan baranak, urang handak baranak. Ayu kaina dahulu, itihi dahulu. Kalo pina nang lalakian apa panjang ai, Pak. Ini pang. Lah binian lah, sadar-sadar itu. Kaina dahulu. Dudukakan laki itu handak bamamai dahulu. Kalau mau marah, duduk lu laki tadi. Surungi kopi dahulu. Hanyar bertanya, "Mas, siapa Mas yang kamu bonceng tadi? Rambutnya panjang. Bajunya anu apa tuh namanya? Bajunya tadi apa? Pink," mau nanya. Tanya dulu. Jangan langsung menerkam seperti harimau. Hah? Ini. Nah, inilah perempuan. Akhirnya terjadi. Aduh, masya Allah. Ayo. Nah, larut dia tak. Lah, khususnya binian lah, malam ini jangan sampai nang itu nah. Yakfurnal asyir, yakfurnal ihsan, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sing takajut. Nah, cara menanggapi tadi sadih, guru ai, sakit. Nah, tadi ya tadi. Ingat bahwa sakit itu datang daripada Allah. Kaya apa supaya kamu menerima? Kiparat. Aku diampuni Tuhan dosa. Jikalau aku mati, aku kada buat dosa. Untung kalo kawa sabar, kawa rida, kawa sangka baik dengan Allah. Yang kedua, derajatku, wah, naik. Nah, tuh. Yang ketiga, apa? Nah, penghalang daripada kesakitan yang lebih besar. Yang keempat, ujian lawan kita. Memuji, benarkah ujar Allah, inya itu cinta lawan aku apa tidak? Apakah cintanya di mulut saja di sini? Seperti Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Ketika malakal maut datang menghadap Ibrahim, "Ya Ibrahim, aku handak mencabut ruhmu." Sakit kalo? Sakit lah. Sakit. Ujar Nabi Ibrahim, sidin kekasih Allah. Ibrahim tu kekasih Allah, urang nang cinta dengan Allah. Ujar Ibrahim, "Ya malakal maut, aku ini urang nang mencintai Allah. Masa aku handak dicabut, disakiti?" Turun firman Allah, "Ya Ibrahim, urang cinta itu Ibrahim senang berjumpa. Senang berjumpa denganku." Urang cinta tu kan senang berjumpa Allah. Urang berjumpa Allah mati. Napa ada Ibrahim menyerahkan, "Nah, silahkan malakal maut." Nah, itu. Kada terasa lagi kalo urang mati tu handak berjumpa. Kaya apa kita handak berjumpa pacaran kaya apa, Dek? Sekian lama Aku menunggu. Hah? Nah, handak bejumpa. Jumpa kekasih. Nah, sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu. Telah lama, berapa tahun? Telah lama ku menunggu. Wayo, handak bejumpa kaya apa? Nah, bejumpa kepada seorang nang dicintai, nang dikasihi, nang disayangi. Allah dan Rasulnya. Tuh. Bah, hilang semuanya penyakit. Nah, itu ujian nang keempat tadi. Nah, jadi kita tuh kalaunya kada kawa dengan sifat-sifat sidin, menyangka baik tadi lah lawan nikmat sidin. Sudah ai. Nah, misalnya kan kita sangka baik tuh lawan Tuhan lawan pertama. Misalnya kita wan laki kita menyangka baik. Laki ini binu kerjanya di Kalimantan. Ih, padahal istri di Jawa. Istri di Jawa. Lalu seorang istri tadi bagaimana menyangka baik kepada suaminya? Wah, kada gampangan nih. Tergantung sangkanya jua. Ada ngini hanya 2 hari sudah sangka macam-macam. Bisa ada aja ayamnya. Kan pas ada jua. Sangka ada. Sangka ni bulah jangan. Lah sangka ni lah. Ini guru malajari lah. Sangka baik kita tuh. Ih. Nah. Jikalau sakit jua nih, bujur jua nih. Ini bujur jua sakit kalo. Ingatakan nikmat diberi sidin tuh. Ayo. Nah, cuma nang sebelum terjadi itu jaga. Ya kalo nah itu guru malajari nah, kita hidup nih buai kada kawa napa-napa. Tapi Allah mahandaki sudah. Biar kaya apa menangis pintu mata jadi ada. Lah, ini bila nah kita malam ini sangka aja lah, sangka baik lawan Allah. Allah tuh kada mau menyakiti lawan kita. Sudah cukup. Pian menyangka kada baik tuh lah. Karena Allah Ta'ala tuh syirik lawan Tuhan, Fir'aun. Nah, itu. Neraka tuh ada bisi. Misi Fir'aun lawan kawannya. Ya udah. Pahami lagi situlah. Allah Ta'ala tuh gampangan. Kita ini kada menyangka, kada pas ada sadar teh. Ada sadar. Neraka dikapung, surga dijauhi. Nah, neraka dikapung, tahu dikapung apa, Pak Haji? Ndak ngerti mungkin. Disasah maginnya. Neraka dikejar. Nah, ini ialah ahli tafsir lah, kasihan Pak Harmaji. Beliau dari Semarang ke sini. Dari Pati ini, ongkosnya besar ini. Iya. Nah. Jadi supaya beliau jangan sia-sia malam ini turun ke majelis kita. Wah, ini dari Pati nih, Mas. Semarang jauh kalo. Berapa biaya ke sini? Tiket berapa? Nah, daripada supaya kawa sangka baik nih. Nah, ini malam ini. Oh, dari Kanada ada kah? Ada rasanya di Kanada nih. Nah, tuh nah. Sopir Haji Ishak. Tuh dari Kanada tuh. Kandangan darat. Kanada tuh. Guru hafal. Sopir Haji Ishak tuh dari Kanada, kada gampang ongkos berapa ke sini. Kanada. Kandangan darat. Nah, kumpulan malam ini nih. Ayo pian. Dari India ada jua. Bibinian pang lah, dari lalakian kada ada dari India. Dari Thailand ada jua pinanya. Nah, jadi malam ini kita isinya supaya sangka baik kawalah. Nah, cuma yakin Allah Ta'ala tuh penyayang banar lawan kita. Kenapa aku guru ini penyakit kada baampihan? Sidin sayang lawan kita. Dah, dah. Kada baampihan guru habis gigi mata pulang sakit. Mata ampih sakit pulang, betis pulang kolesterol. Kolesterol sakit, bintuha pulang bagandak sakit pulang lah. Kiparat kita. Tapi kita kawa menerima. Kada habis-habisnya gua penyakit ya. Tapi kita kawa menerima, ya sudah sangka baik lawan Allah lah. Cukup aja di sini kalau guru ini pina parau sudah. Nah. Jadi intisarinya malam ini supaya kita kawa sangka baik lawan Allah. Karena kita yakin yang datang kepada kita tu sakit dan nyaman daripada Allah, kada daripada nang lain. Nah, situ lo kuncinya dulu sakitnya. Kalau pang menyakiti itu suami, bini, segalanya daripada Allah. Kawa menerima tadi, insya Allah kita, nah, termasuk orang yang beruntung di sidin tadi di sini, nah. Nah, agar kita, kalau kita ingin keberuntungan dalam agama, mempunyai sangka dengan Tuhan dalam segala ihwal ahwal. Nah, amun handak dapat untung. Ada yang ini kada bajalanan ka wadah urang, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," jar urang. Urang kada tatahu, bah, jar, "Sadih aku ja bilang ka situ kada dihirani urang." Urang urusan banyak, anak ini, nah, sangka kalo. Atau kita betamu kakawanan kita, "Assalamualaikum," jar kita kada manyinggahi, sakit hati aku. Iyalah, kawan sumbung banar, napa salahku nang ini? Padahal sidin mikirakan karidit, handak bayar karidit isuk. Han? Kada masuk ka naraka lah sangka tah. Surang nah handak masuk ka naraka. Atau laki datang pina habang di sini nah. Soalnya gincu jar. Han sangka pulang nih, munnya bujur ya jua. Padahal nang apa? Iih, pulpin kawan dah ka sini. Nah, sudah kalau kada guringnya lagi. Gincu nang mana pulang? Ujar. Rambut siapa jar? Rambut siapakah itu? Iyalah, kada guring. Rambut. Atau di rumah kada bisi rambut, handap-handap. Sakalinya ada rambut panjang di panapik. Musti hantu jar, hantu naik ke rumah. Hen, lalu sangka lo kada guring ai. Ayo. Rambut. Rambut tu bisa tarabang. Di rumah guru ai kada ada rambut panjang jar. Nang ini rambut panjang tiga halai di rumah. Jar. Wah, lo kada guring ai. Garitik tikus tu sudah macam-macam. Han sangka ni bulah belajar. Ni guru melajari. Akhirnya kena laki ka mana handak umpat. Sudah bawi laki ka WC lo kada mau ai han. Rambut ja tiga halai. Takutan di rumah. Tarabang di mana nih jar? Rambut. Padahai sasapu. Nya rambut. Haduk. Allahumma shalli ala Muhammad lah. Lah binian lah. Nah ini sama kita, nah kita nih wabil khusus guru lo latihannya. Sangka baik kita lah. Nah cukup aja di sini dulu lah. Mudahan ini nang dibicarakan kita ini membawa kita bisa kawa sabar, bisa ridha, bisa ikhlas, bisa sangka baik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, agar kita mendapat keberuntungan dunia dan akhirat dan segala ahwal, supaya kita kawa menerima, ambil keuntungannya waktu kita mendapat kesakitannya. Insya Allah kita kawa sabar, ridha, ikhlas, sangka baik, asal kita katahu keuntungannya. Nah, amun katahu keuntungannya kada kawa lah. Nah, mudah-mudahan termasuk golongan orang yang beruntung fid dunya wal akhirah. Salah hilaf banyak-banyak minta maaf. Akhir kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.